To hei jingtoh itæ i na liang i kam kiwa pait wa yoo ya ka chnong ka thaw, ym yoh u ong iwon iwon, neibhah katu toh o ka daw chimet yong o ka u bru, katkam wa da klam u nga, ya nga i samen ka u bru da kyrchan na yow ma Andrew na. I him i ka toh ka u bru, neibhah hapyrdi ka jinglai luti ka u bru, chem u wa toh wa o ka jingsñiawthooh yong o bad ka jingchem yong o toh. Neitæ daw pynman ya o wow kyrchan u cha u ma Andrew. Tæ i neiliang kiwa pait wa yoo ya ka chnong ka thaw, i leh burom ya o ka u bru wa dep leh bha ya ka chnong ka thaw. Hynrei kani ka kam kawa iwa sah teiñ ha chnong, i ym ban se hap duk u pteiñ wa u local MLA, khnang wa yow man ko ka chnong kawa miat kawa bha, yow man ko ka chnong kawa ku, kawa ye u yoh ya ki scheme pynroi pynpar kiwa boon ki liang hapoh ka chnong ka thaw. Tæ i neiliang ka chnong ym em u ong iwon iwon hei jingyatoh wa o law chitu neibhah ka u bru chimet. Itæ nga ngait jan da sñiawthooh hi ka constituency yong i, da klam chi wa neidaw chimet nga da kyrchan na yow ma Andrew na ka u bru samen. I leh ym em hi u sñiaw phær i itæ, neibhah hapyrdi ka jingyaleh u em hi ko u lai cheitu cheitu. Tangwa i kam kiwa pait wa yoo ya ka chnong, pyrchang i pynsñiawthooh ya ki paidbah wow rap boon ka majority u lai cha u local MLA, katkam ki jingyarap yong o ha ka chnong yong iwa pun mynstep ka wi da em biang ka jingyarap ko kular kini, ko kreh ya kani ka campus yong kani ka hall, kamjooh wa ka fencing, including lang wa ka fencing. Nga liang nga itæ jingpynche halor ka. Khublei chibun.